بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриге марша догӀийла. Дала беркате йойла мажлис. Вай болх хьан тӀера дӀаболабалара хьуна аьлча, хӀокху Хожа-Ахьмад-Хьаьжис, Дала диканца бекхам бойла кхунна, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу и дош хаза хастош, цуьнан хаза сифаташ дуьйцуш, цуьнан марзалла, цуьнан чӀагӀалла юьйцуш, вай жамаӀат зуькар дерзош иштта болх бира кхо. Вай устаза, Илсентара шайхо, къаддасаллахӀу сиррахӀу, цуьнан цӀарца баккхийчара хьадуьйцуш хезна вайна. Даккха ма-деззара хӀара бӀе зуькар, хӀара вирд даьккхича, даккха ма-деззара хӀара даьккхича къонахчо, мурида, ша Ӏаччара ког дӀакховдийна, башлам тӀекъелбаьккхича, тамаш бийр бацара аьлла. Тамаш бан хӀума дацара иза аьлла. Цхьаволчунна, ца кхеташ волчунна, цхьа тамашийна хӀума хета, цхьа доккха хӀума хета. Бакъ дуй техьа и аьлла, цхьа Делан ницкъаха, эвлаяийн караматаха нийса ца кхеташ волчунна дагадаа тарло иза. И ала ма-деззара ала а олуш, ша боккхуш хила болуш болчу буьртиган тӀе а хьош, ша хьехош верг мила ву хууш, и ша олуш долу, и сийлахь долуш долу дош, цуьнан маьӀна довза а девзаш, оцу маьӀни чохь шен дегӀаца еш Ӏамал йолуш, цуьнан хӀора дегӀан клеткех цуьнан беркат, цуьнан нур дӀаэделла а долуш, хьан даьӀахк тӀамараха ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош дӀаэделлачул тӀаьхьа, хьо Дела вовзар макъам чохь нисвелчи, башламам хӀун дийцара ахь, массо а лаьмнаша тӀекӀалдаьхчи, тамаш бийр бацара. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай доккхуш хила долуш долу хӀара бӀе зуькар, ла илахӀа иллаллахӀ, бӀезза аьлчи, стигланний, латтанний юкъа барамехь дӀаюззал ял хуьлу аьлла-кх вайна. Стигланний, латтанний юкъа барам Дела воцчунна хуур доцуш, Дала ца хаийтича хуур доцуш, оццула йоккха пространство ю-кх Делан стигланашний, Делан латтанний юкъахь. Цундела ду шуна Делан гергарчара, тӀаккха и бӀе зуькар ла илахӀа иллаллахӀ олуш, вирд дина муридашна тӀе а дуьллуш, цара и къобалдина хьа а оьцуш, и болх дӀахьуш. ХӀунда? Дас-нанас кхиош волуш волу доьзалхо дуьненан дахар цуьнан дика хилийта, и могуш хилийта, и ирсе хилийта кхиаво. ШариӀат, тӀарикъат и синда лор, синда бохург ду, цуьнан са кхиош, хаза хила долуш долчу гӀиллакхаш цуьнан са дузуш, вочу гӀиллакхех цуьнан дог, са цӀандеш, лардеш, иштта духовный наставник бохург ду, синой да бохург, и са кхоьллина боху маьӀна дац цуьнан, цхьаболу нах ца кхетаре терра цуьнан маьӀнах. Оцу шариӀата, тӀарикъата дас мурид кхиочу заман чохь цо сатуьйсуш дерг хӀун ду? Цуьнан эхарт декъала хилар, ялсаманица и декъала хилар. Цундела Далла гергахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гергахь уггар деза дерг, уггар сийлахь дерг, цара шайн муридашна хьоьхуш хилла, иштта тахана вай гулделла хила долуш долчу къадари тӀарикъат чохь болу Илсантара Хьаьжина, къаддасаллахӀу сиррахӀу, тӀаьхьа бозуш болчарна карладаккхар дуьхьа хьахдо-кх вай иза, и сийлахь долуш долу, и деза долуш долу дош лахарчу барамехь дийнахь пхи бӀезза олу вай. ТӀарикъат Ӏелам Дела дукха хьехош ву аьлла, оцу стага лахарчу барамехь, масала, Дела дукха хьехош ву аьлла цуьнан цӀе хилийта, лахарчу барамехь кхо бӀезза дийнахь ла илахӀа иллаллахӀ олуш хила веза иза аьлла. Амма тӀарикъат стага лакхарчу макъамехь къахьоьгуш хила волуш волу, 12 эзарза ла илахӀа иллаллахӀ олуш хила везара иза аьлла. Дуккха пайхамар салават диллинчарех и хилийта, уггар лахара барамехь 300 дийнахь салават дилла деза цо, лахара барамехь 300 салават диллича, пайхамар дуккха салаваташ доьхкучарах ву ала йиш ю цуьнан. А лахара барам цуьнан чаккхе яц, хьашт ма ду Делан Элчанна салават диллар, цуьнан барам а бац. Тахана вай Далаилул хайрат дешале хьалха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис доьшуш, вай мажлис дӀайолалур ю вай, хӀара жайна Ал-Арбаун ан-Набавийя, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долу 40 хьадис ду, фи ахлакъир-риджали вал-муруати. Къонахий буй, доьналла долуш болу нах, яхь йолуш болу нах, гӀиллакх долуш болу нах. Церан гӀиллакхийн хьокъехь вовшах тоьхна 40 хьадис ду. ХӀара тӀарикъат вай устаза дерриге гӀиллакх ду аьлла, гӀиллакхехь хьоьца совваьлларг, тӀарикъатехь хьоьца совваьлла хьуна аьлла. ХӀара жайна вовшах тоьхнарг Саймахьчкара шариат Ӏилман доктор а волуш, хьехархо а волуш вай Ирсаматар-Хьаьжин цӀарахолчу университетехь Мухьаммад Рашид ву, цо вовшах тоьхна болх бу хӀара. ТӀаккха вайна телефон чухула иштта PDF форматехь хьаяйтинера, делахь вай дай къонахий, тӀаккха вай Делан гергарчу нехан гӀиллакхаш пайхамар суннат чуьра хьаэцна ду, уьш карладохуш, гӀиллакх, доьналла, къонахалла бохуш долу хӀума, иза вайна чӀогӀа оьшуш долун дела, вовшах тоьхна бина а бу цуьнан хьехархоша, тӀаккха дага а ваьлча, иштта мага а бина, кхуьнан «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, Делан цӀарца шен къамел дӀа а долийна, шин страницехь сов иштта деш хьалхе шен жайни цу хьокъехь корта бу кхо язбина, кху хьалха далийна долуш долу аята: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, лакъад кана лакум фи расулиллахи усватун хьасана». Делан элчанехь дара шуна шегара хьаэца тӀаьхьаваза доккха масал, пример подражания. Уггар хаза хила долуш долу масал Делан элчанехь долуш, уггар диканиг вара-кх и шена тӀаьхьаваза нах. Хьанна? «Лиман кана ярджу Аллаха вал явмал ахир». Делан къинхетаме сатуьйсуш, кхана догӀу долчу къематдийнахь ша декъала хиларе сатуьйсуш, «ва закара Аллаха касира», Дела дукха хьехийначарна Делан элчанехь тӀаьхьаваза доккха масал хьуна дара аьлла. Иштта аят дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа хьадис далийна кхо: «Иннама буӀисту лиутаммима макаримал ахлакъ». Ша Дала элча ваийтина, сийлахь долуш долу гӀиллакхаш кхочушдархьама. Онда мисси ю-кх тӀаккха элчано билгалъеш ерг, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долуш долу гӀиллакхаш кхочушдархьама. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хьолехь вайна тӀеман хьолехь хуьлийла иза, маьрша хьолехь хуьлийла иза, массо а вай дахаран хьелашкахь вайна доккха масал ду и вайна шена тӀаьхьадаза дезаш. ТӀаккха иштта муаллифо, жайна язйинчо, бусалба нах, тӀаккха шайна хуушехь, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар коьртаг вуй, шена вай тӀаьхьадаза хьакъ долуш, уггар хаза масал цуьнгахь долушехь, тӀаккха уггар къонахаллий, доьналлий сифаташ лакхарчу барамехь цуьнгахь долушехь, цхьаболчара бусалба наха и къонахалла, доьналла бохуш долу хӀума шайна юккъехь дӀадаьхна хьуна цара. Цхьаболу бусалба нах муха хуьлу хьуна аьлча, кураллица, хьогӀаллица, цабезамца, таро, аьтто шегахь хилча, дерриге къонахалла и ю моьттуш лелаш хуьлу цхьаболу нах. Цхьаболу наха Делан элча Ӏад витина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара масал ца оьцуш, цхьа спортсменаш хуьлу, масала, Реал Мадрид хьалоцур вай, Барселона хьалоцур вай, Криштиану Роналду хьалоцур вай, Месси хьалоцур вай. Вай массерий чуьра ала мегар долуш болу кегий наха, царна спортсменаш бевза. Церан варий ден цӀе хаьа, царах воьхкича эцча хӀун делла хаьа. ТӀаккха и муьлхачу клубе дехьаваьлла хаьа, цо маза гол тоьхна хаьа. Амма Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзал багарбе аьлча, цуьнан ден-вежарий багарбе аьлча, цуьнан хӀусамнаной цӀераш ягаръе аьлча, цуьнан маса кӀант хилла, цуьнан маса йоӀ хилла аьлча, Делан элчан асхьабаш юкъахь уггар турпал къонахий, уьш багарбехьа аьлча, дала жоп ца хуьлу тӀаккха. Шайх Самирун Нас бохуш цхьа беркате воккха Ӏелам стаг ву, къадири тӀарикъат шайх волуш 10 къираатехь Ӏилман хӀорд болуш, хьанафи мазхӀабехь воккха факъихӀ волуш, цо элира боху, хьуьжарехь, иштта цхьа шен фикъхӀ дарс хьоьхуш ваьлча, Делан элчан лулахой хьабуьйцур бара ас шена аьлла. Цу лулахь баьхна хилла болуш болу Делан элчан лулахой хьабуьйцур бара ас аьлла. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна веза бахарх тоьаш дац, вежарий, и вовза вай ца гӀиртича. Вовзарций бен ма везара цхьанний кепара совдолуш дац иза. ТӀаккха дуьнен чохь яккхийрий вуьйзамаш ю, динна, гӀиллакх, массо а агӀора дохо аравелла, дуккха а тобанаш ю. ТӀаккха цундела оцу вуьйзамашна, оцу кхайкхамашна дуьхьала Ӏилманца иштта жайна а яздина, шех цхьа пайда баларе са а туьйсуш, уггар хьалха шега а весет деш, хӀара доьшуш болчаьрга а весет деш, иштта Мухьаммад Рашид бина болу болх бу хӀара. Дала цунна диканца бекхам бойла, хьалхара уггар цо далийна долуш долу хьадис, бусалба волуш волчу къонахчуьнгахь уггар чӀогӀа хила дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дела везар, Делан элча везар ду. عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Малик кӀант Анасах, сийлахь асхьаб ву иза, Дела реза хила. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамара элира аьлла: ثلاث, кхо хӀума ду-кх, من كن فيه, и кхо хӀума шегахь долчунна, وجد حلاوة الإيمان, ийман марзо чам хаалур бу цунна боху. Кхо хӀума ду хьуна боху, и кхо хӀума хьоьгахь дуй, ийман марзо вай яа муьлш заманчохь уггар мерза яа кхаьллича вай, цуьнан чам марзо хаалой вай? Иштта хӀара кхо хӀума шегахь долчунна, цуьнан синна, цуьнан дагана ийман марзо чам хьакхийтар бу цунна. Хьалхарниг: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. АллахӀ Дела а, цуьнан элча а массо а хӀуманал дукха везаш хила везаш ву-кх цунна. АллахӀ Дела а, цуьнан элча а хьуна массо а хӀуманал дукха везахь, кхин дӀа долуш долу хӀума ахь тӀехьа тоттур ду тӀаккха. Дела везар, Делан элча везар хьалха даьккхича, АллахӀ Дала, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дийр ду. ШолгӀаниг: وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Хьуна цхьа адам дезачу заманчохь иза Делан дуьхьа бен ца везар. Цуьнгахь дин ду, цуьнгахь Ӏилма ду, и хаза Дела хьехош ву, хаза ийман долуш, ма хаза бусалба стаг ву и. Шегара масал хьаэца, Делан дуьхьа ду сан цуьнан гергарло. И миска велахь, и таро йолуш велахь, Делан дуьхьа ду сан цуьнан гергарло аьлла, и шолгӀаниг хьоьгахь делахь. КхоалгӀаниг: وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Керсталли чохь хилла, юха иймане веана хилла волуш волу стаг, цул тӀаьхьа и дин Ӏаддита ца лууш, керстаналле юхаверза ца лууш, хьо цӀера кхоссалур дарий хьуна оцу кепара, хьо цӀера кхоссар ца дезар санна, дин Ӏаддита ца лууш, динах аравала ца лууш, керстаналле верза ца лууш, иштта хьо хилар, и кхо сифат хьоьгахь делахь, ийман марзо хаалур ю боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀара кхо сифат ша а, шен элча реза волчу барамехь кхоччуш вай догӀмашкахь, вай синошкахь Дала кхочушдойла веза волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха тӀаьхье беркате йойла. ХӀокху хьадисана пайданаш хьахабеш, хӀокху хьадисехь долуш долу ишарат, маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хаза хила долчу гӀиллакхаш чохь нисвала везаш ву хьо, ирча долуш долчу гӀиллакхашна генавала везаш ву хьо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела везачо, Делан элча везачо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа бен хьуна бусалба стаг, адам дезачу заманчохь и Делан дуьхьа бен ца хилча, хьоьгахь хила долуш долу, там болуш долу, хьакъ долуш долу гӀиллакхаш хӀун ду? Хаза сийлахь долуш долу гӀиллакхаш ду. Ирча дерш Ӏаддуьтуш, хаза дерш хьаоьцуш. Бусалба волуш волу къонах, цуьнгахь къонахалла, цуьнгахь деналла ду ала йиш яц. ХӀокху хьадисо бохучунна вай ойла йича, Дела везар, Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна везаш хир волуш волу хьан дин, хьан вирдаш, хьуна и Делан дуьхьа везаш вацахь, масала, мел ирча хир ду. ТӀаккха Делан дуьхьа а доцуш, цуьнгахь долуш долчу дуьненан хӀуманна дуьхьа, цуьнан сийлаллий, алаллий дуьхьа хьо цуьнан гергарло лелаш хилча, иза гене а ца доьду, и хедеш ду иза. Делан дуьхьа дерриг а хаддаза дӀадоьду шуна, Делан дуьхьа доцург а хеда шуна аьлла. Дала шен дуьхьа къахьегар лойла вайна, шен дуьхьа Дала гергарло чӀагӀдар лойла вайна.